Wel, gawn ni droi at llyfr y datguddiad, pennod 5 heno, adnod 12. Teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y bo'r mawl, a'r anrhydedd, a'r gogoniant a'r nerth, byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno nawr y mawl y nefoedd gyda ein hemyn cynta heno cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Wel, ein darlleniad ni heno yw llythyr Paul at y Philippiaid, pennod 2, a mi ddarllenwn ni at adnod 18. Philippiaid, pennod 2, adnod 1 at 18. Felly, os oes gennych yng Nghrist unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llawenydd trwy fod o'r un meddwl a'r un cariad gennych at eich gilydd, yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd bydded i bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilynach nag ef ei hun. Bydded gofal gan bob un ohonoch nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd.
Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Neu yr agwedd meddwl oedd hefyd yng Nghrist Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio neu ddal gafael ynddo, ond fe gwacawodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn fe darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef, a rhoi iddo yr enw sydd goruwch pob enw. Fel wrth enw Iesu a plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Gan hynny, fy nghyfeillion annwyl, fel y buoch bob amser yn ifydd, felly yn awr, nid yn unig fel pe pawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol, gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chwi. Oblegu Duw yw'r un sydd yn gweithio ynoch i beri i chwi ewyllysio a gweithredu i'w amcanion Dionis ef. Gwnewch bopeth heb rwgnach nac ymryson, byddwch yn ddifau a di-ddrwg, yn blant di-nam i Dduw yng nghanol cenhedlaeth wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goleuadau yn y byd. Yn cyflwyno gair y bywyd neu yn dal eich gafael yng ngair y bywyd. Felly byddwch yn destun ymffrost i mi yn nidd Crist, na fi mi redeg y ras yn ofer, na llafurio yn ofer. Ond os tywelltir fy mywyd i yn ddiod-offrwm ac yn aberth mwyn eich ffydd chwi yr wyf yn llawen, ac yn cyd-lawenhau a chwi i gyd. Yn yr un modd byddwch chwythau'n llawen, a chyd-lawenhewch a mi. Mi'n diolch i'r arglwydd am iair sanctaidd. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni weddio. Ni'n diolch yn fawr i ti, arglwydd, ein Duw a'n tad nefol am gael dod ger dy fron, fel ein tad sydd yn y nef. A diolch bod ni'n cael dod ger dy fron di heno fel meibion, ac bod ni'n etifeddion y nef, a bod ni'n frodyr i'r brawd mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ti yn rhoi i ni breintiau mawr yn yr arglwydd Iesu. Breintiau y mab hynaf, breintiau y mab mawr, y brawd mawr. Ac o arglwydd i ni'n diolch felly bod ni'n cael dod ger dy fron nawr yn hyderus, bod ni'n cael troi ato ti, bod ni'n cael codi'n golwg ato ti, bod ni'n cael codi'n llef ato ti, arglwydd, bod ni'n cael dod a'n diolch a'n gweddiau ger dy fron di, ac mae'n hyfrydwch i ni wneud hynny unwaith eto heno. Ac i ni'n dod i ganmol dy enw, arglwydd, sancteiddiau'r dy enw di. I ni'n gweddio heno, a byddi di yn cael dy ogoneddu yn ein plith ni, arglwydd. Oherwydd dim ond ti sydd yn deilwng, dim ond y Duw mawr, yn dad, yn fab, yn ysbryd glân, y Jehova mawr, dim ond ti sydd yn deilwng, o gael dy addoli, o gael dy ddyrchafu, dy sancteiddio ath ogoneddu, ond mi wyt ti yn deilwng. Ac o arglwydd i ni'n byw mewn byd sydd yn dyrchafu dynion trwy'r amser, dyrchafu pobl i ni, ac yn tynnu Duw i lawr. Felly helpa ni heno yn yr oedfa, helpa ni yn ein bywydau, arglwydd, i ogoneddu yr un sydd yn deilwng, i ogoneddu ein Duw, i ogoneddu Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ein tad nefol,
I ni'n dogoneddu di, yr un sydd wedi meddwl a threfnu a dewis dy fab i fod yn geidwad i dy blant. I ni'n diolch i ti o arglwydd, ac i ni'n diolch bod ti wedi bod yn fodlon i anfon dy fab i fod yn waredwr, a bod ni wedi darllen nawr amdano fe'n dod i'r byd. Ac arglwydd, diolch o dad bod ti'n fodlon ei draddodi fe, ei roi a peidio dal dim byd yn ôl oddi wrtho fe, a pheidio ei ddal e'n ôl, chwaith, ond ei roi a'i draddodi fe drosom ni. Ac arglwydd, i ni'n diolch i ti, y mab tragwyddol, bod ti'n fodlon dod mewn cnawd. Does gyda ni ddim syniad beth yw bod yr ysbryd, un oedd yn ysbryd yw Duw, yn dod i gyfyngiadau corff yn fwriadol. Does gyda ni ddim syniad beth mae hynny'n golygu, arglwydd. Ond i ni'n rhyfeddu bod ti'n fodlon wneud hynny fel ein prynwr ni, fel ein gwaredwr ni, bod ti'n fodlon dod yn un ohono ni, a bod dim cwylydd ein galw ni yn frodyr i ti dy hunan. Ac i ni'n diolch yn fawr bod ti wedi dod ag agwedd gwas, wedi dod nid yw wasanaethu, ond i wasanaethu. A'i roi ei hunan, roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Ac arglwydd i ni yn diolch. Diolch am dy barodrwydd, arglwydd Iesu, i ddod. Diolch am dy dosturi. Diolch am dy gariad. Diolch am dy fuddod bendigedig. Heb fethu mewn un pwnc, un o'r pynciau lleia, wedi cadw'r gyfraith yn berffaith trwy dy holl oes. Yr oen di nam a di fai. I ni'n diolch. Ac wedyn yn offrymu dy hunan. Eto, mae'n rhyfeddod i ni. Yn rhoi dy hun dros bechaduriaid, dros elynion, dros bechadur biosfarw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist yr hoelion llymion, nes i dorfod crymu pen. Mae hwnna'n rhyfeddod o arglwydd, fydd yn peri am byth ac am byth. Ac arglwydd i ni'n diolch. Dyna'n gobaith ni. Mae nid dros y rhai da wyt ti wedi dod. Nid yn feddyg i'r rhai iach, ond i'r cleifion. Ac arglwydd i ni'n glaf. Diolch ti di agor ein llyged ni, a diolch wrth edrych ar groes Iesu Grist i ni'n gweld rhywfaint o reality ein pechod ni. A beth oedd e'n golygu? Pa mor ddrwg oedd e? Pa mor anghywir oedd e? Beth oedd e'n golygu i gael gwared arno fe? Oedd rhaid offrymu mab Duw. Oedd rhaid iddo fe roi ei waed yn brydwerth drosto ni. Doedd ddim byd arall yn ddigon da. Ni allai'r holl foroedd beth olchi fy mryw. Se ni'n golchi'n hunain am byth. Na gwaed y creaduriaid. Se ni'n aberthu anifeiliaid i dragwyddoldeb. Bydde fe ddim yn clirio'n pechodau ni. Ond gwaed y Meseia a'i gwella yn ddiboen. Rhyfeddol yw'r rhinwedd marwolaeth yr oen. Ac arglwydd i ni'n gweddio heno. I ni'n diolch bod ni'n cael myfyrio ar y groes heno ac yn cael cofio amdano fe yn y swper ac yn cael dangos marwolaeth yr arglwydd ger bron ein gilydd a chymryd yr elfennau arglwydd. Ac i ni'n gweddio gyda chymorth a dylanwad ysbryd glân heno y bydd e'n fendith i ni. Y bydd arglwydd yn cyffwrdd ac yn toddi ac yn torri lle mae angen ein calonnau ni arglwydd ger dyfron di ar hyn o bryd. Ac arglwydd i ni yn diolch ac yn canmol ac yn gogoneddu yr ysbryd glân hefyd. Yr un oedd yn fodlon cael ei anfon gan y tad a'r mab. Yr un oedd yn fodlon nerthu y mab yn ei weinidogaeth. Yr un oedd yn ei godi fe o farw'n fyw. Yr un sydd yn dod i'n codi ni o farw yn fyw yn ysbrydol. Yr un sy'n dod â rhoddion y nef i'n calonnau ni.
yr un sydd yn ein cysuro ni, yn ein diddanu ni, yn ein nerthu ni, yn ein harwain ni, yr un sy'n gwneud Iesu Grist yn fawr yn ein golwg ni, yr un sy'n dangos drych i ni ohono ni'n hunain, pam angen hynny. O, diolch am weinidogaeth yr Ysbryd Glân, yr un sydd yn ein nerthu ni, un sydd yn ein codi ni, yn erbyn yr hen natur sy'n cwmpo i bechod. Mae yna rhywbeth newydd nawr, nerth newydd i'n codi ni, i fod yn ifydd i ti, trwy nerth yr ysbryd. O, i ni'n diolch, Arglwydd. Yr un sydd yn rhoi sicrwydd i ni, yn ein selio ni. O, yr un sydd yn ein llenwi ni. Diolch am weinidogaeth, ac ni'n gweddio heno am weinidogaeth yr Ysbryd Glân yn ein plith ni. Ac o'n i yn erfyn am weinidogaeth a tywalliad o'r ysbryd eto yn ein gwlad ni, Arglwydd. Bod pobl yn dod â gwir ddiddordeb ym mhethau Duw, mewn pethau ysbrydol, yn y pethau tragwyddol sydd o bwys tragwyddol o Arglwydd, o trig ar ha, o Arglwydd anfon yr ysbryd mewn nerth. Nertha ni yn ein tystiolaeth o Arglwydd. Diolch bod ti eriod wedi defnyddio, llestri pridd wyt ti'n defnyddio, Arglwydd. I ni'n diolch am hynny. Mae'r nerth yn dod ohono ti ac o'r ysbryd. Ac felly ni'n gweddio dros dystiolaeth yr Efengil yn ein gwlad ni dros yr haf nawr. Boed yn glwb plant gyda ni, neu yn wersylloedd, neu yn genhadaeth ar y traeth. Pethau fydd yn digwydd eto i raddau mwy i ni'n hyderu haf yma. O, Arglwydd, mae angen nerth yr Ysbryd Glân nawr. I ddod gyda'r gwaith, gyda'r dystiolaeth yna, Arglwydd, i argyhoeddi pobl. O, bydd yn drigarog, Arglwydd, paid â gadael i bobl fynd. Paid â gadael iddyn nhw fynd yn eu pechod. Paid â'i roi nhw lan o, Arglwydd. Mai dyna i ni'n heiddi, wrth gwrs, paid â'i roi nhw i fyny. Ro rwystrau iddyn nhw. Ysgwyd i bywyd nhw, Arglwydd, i beri bod nhw'n troi ac yn dod at yr Arglwydd Iesu Grist. O, Arglwydd, mwyn dangos gogoniant yr Efengil, gogoniant y ras ti o, Arglwydd. Y gwahaniaeth, y newid, y bywyd newydd sydd i gael yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ni'n eisiau gweld pobl yn cael ei geni o'r newydd, mewn lluoedd o Arglwydd eto. Ni'n diolch am bob un. Ni'n gweddio am ragor o Arglwydd clod i thenw. Ni'n cofio am ein gilydd eto, cofio am y rhai sy'n mewn gwendid a llesgedd. Ni'n cofio am y rhai sy'n galaru o'n plith ni hefyd. Gweddio dros yr angladd yna, dydd Mercher. Bydd e'n dod â gogoniant i ti. Bydd e'n dod â bendith i'r teulu o Arglwydd, ac a gwir gysur a gwir obaith yn yr Efengil. Ac o Arglwydd nawr i ni'n gofyn i ti ein derbyn ni gyda diolch. Arwain ni eto, Arglwydd, a maddau ni yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Ro'n ni droi at yr ail emyn nawr te gyda'n gilydd, does neb ond ef. Fe Iesu hardd a ddichon. Dim ond fi sydd â posibilrwydd o lanw fy mryd. Fy holl gysuron byth a dardd yn tarddu o'i ddirfawr angau drud. Deus
Wel, ein testyn ni heno nawr Galatiaid pennod 6 ac adnod 14. Galatiaid 6, 14. O'm rhan fy hun, cadwer fi rhag ymffrostio mewn dim, ond yng nghoes ein harglwydd Iesu Grist. Y groes y mae'r byd drwyddi wedi ei groesoelio i mi a minnau i'r byd. Wel nawr te, i ni yn ystod y cyfnod pan mae yna pareds yn digwydd. Oedd yna pared ddoi ym Mryste ac wythnos diwetha yn Llundain. Ac enw'r pared, Pride, wrth gwrs, Pride. Nawr, pobl yn dangos y bod nhw'n falch o pwy neu o bwy ydyn nhw. Mae'n dristwch i ni, wrth gwrs, oherwydd beth mae'r Beibl yn dweud am hynny. Ond dyna fe, i ni'n gweld yn ein byd ni, balchder, pobl yn ymffrostio yn falch o faterion, o bethau amrywiol iawn. Ac i ni'n gallu bod yn rhan o hynny, wrth gwrs, ein hunain, os nad y'n ni'n ofalus. Ac sy'n eisiau fi ddweud wrthoch chi, beth sy'n gwneud i bobl fod yn falch ac yn ymffrostgar, ffrostio, bosto, falle eiddo, beth sy'n gyda nhw. Meddiannau, arian, cyfoeth, doniau arbennig, sgiliau arbennig, gallu arbennig, edrychiad, wrth gwrs, eu golwg nhw, bod nhw'n edrych yn ddeniadol iawn iawn. Mae hynny'n gallu bod yn fater i ymffrostio ynddo fe. Ac mae'r apostol Paul yn sôn, wel os oes pobl yn ymffrostio, gallen ni fod yn ymffrostio yn naturiol, gallen ni fod yn ymffrostio gymaint a unrhyw un arall, fel iddew, o reswm gyda fi, a falle bod wedi bod yn ymffrostio yn y pethau hyn, i fagwraeth, ydych chi beth arall. Oedd e'n dod o lwyth Benjamin. Oedd e'n Hebrewr o'r Hebreaid, oedd e wedi ei enweidi. Oedd e wedi ei biclo yn y grefydd Iddewig. Oedd e wedi cael ei drwytho, ond oedd e yn y gyfraith. Oedd e yn addysgiedig, rhywbeth oedd yn fraint mawr, nghyfraith Moses. Oedd e'n gydwybodol iawn, oedd e'n selog iawn, oedd e'n frwd iawn, dros y grefydd, mor frwd, nes bod e'n fodlon rhoi Cristnogion yn y carchar, wrth gwrs. Oedd e ddim yn chwarae gyda pethau, oedd e'n frwd, oedd e'n selog iawn, iawn. A wedyn ni, ar ôl dod at Iesu Grist, i ni'n darllen yr apostol Paul yn sgrifennu at y Corinthiaid, os ych chi'n cofio, ac oedd na bobl wedi bod yn dylanwadu ar y Corinthiaid, oedd pobl wedi bod yn dweud, o dyw Paul ddim yn apostol go iawn. Does dim yr un polish gyda fe, a sydd gyda ni, dyw e ddim wir yn apostol. Fe wastad mewn trwbl, mae'n embarrassing. Bethau fel yna. Dyw Paul ddim wir yn apostol. Ac felly mae'n gorfod amddiffyn ei hunan. Mae'n gorfod dangos i fod yn apostol, ac mae yn dweud am y pethau sydd wedi digwydd iddo fe. Ond beth yw ei ymffrost e? Wel, bod e wedi bod yn ffyddlon i alwad Iesu Grist. Dyna beth mae'n dweud. Mae wedi gweithio'n galed, llafur, wedi llafurio. Mae wedi bod yn y jail, droion. Mae wedi cael ei fflangellu, mae wedi cael ei chwipio, mae wedi cael ei gernodio, mae wedi bod trwy bob math o bethau. Pob math o beryglon, dydd, nos, ar dyr sych, lladron, pob math. Llong ddrylliad, shipwreck, tair gwaith. Wedi cael ei labyddio a cherrig. Gofal yr eglwysi'n pwyso arno fe. Wedyn mae'n dweud bod wedi cael gweledigaethau o baradwys, o'r arglwydd, ymharadwys. Ond yn syth, chi'n gweld yr apostol Paul wedyn yn cyfeirio at rhywbeth arall. Ond dath dreinen yn ynystlu si. Dath rhywbeth i'm higo fi. Nid yn llythrenol nawr, dreinen yn ei ochr e. Ond oedd Satan
wedi cael rhyddid i dod â rhywbeth ar ei fywyd e. Di ni'n siŵr, sneb yn ollol siŵr, a i y problem i liged e oedd e, bod e ddim yn gweld yn dda. Oedd e'n dyla fe nôl mewn un ystyr yn ei weinidogaeth, neu falle yr ymadrodd, ei ymadrodd e. Beth bynnag, oedd e wedi gofyn am gael iachad tair gwaith, ond chafodd e ddim. Ac felly mae'r arglwydd yn gweud digon i ti yw fy ngras i. Bydd y nerth i yn gweithio'n berffaith trwy wendid. A mae'r apostol Paul yn dweud wedyn ni am hynny, dwi'n ymffrostio yn fy ngwendid. Dwi'n ymffrostio yn fy ngwendid. Sarhad, y carchar, y fflangell, yr erledigaethau, yr anawster. Dyma dwi'n ymffrostio ynddo fe. Bo fi wedi cael hyn mwyn Iesu Grist. Mwyn yr arglwydd Iesu. Dyw e byth yn dweud, o dyma faint dath i gredu trwyddo i gyda llaw. Dyma'r rhifau gallai ddangos i chi, dath i gredu trwy yngweinidogaeth i. Sawl eglwys dwi wedi sefydlu, chi byth yn clywed hynny o gwbl. Maint yr eglwysi, gymaint o arloeswr, pioneer, na, chi by'n clywed hynny o gwbl. Mae'n ymffrostio yn fwy yn yr arglwydd, wrth gwrs. Mae'n ymffrostio yng nghrous Iesu Grist. Ac mae hynny'n od. Bydde fe'n taro pobl yn od ar y pryd i ymffrostio mewn croes. Oedd neges y groes yn broblem i bobl. Mae'n dal i fod yn broblem i bobl heddi. Broblem fawr i bobl. Dyma beth ni'n darllen, 1 Corinthiaid 1:23. Ni pregethir ydym Grist wedi ei groesoelio yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd. So, i'r Iddew, Mesaia a chibwr gwaredwr y byd yn dioddef fel drwy gweithredwr ar groes, do hwnna ddim yn ei sens. Oedd e'n embarrassing. Tramgwydd llwyr. Ac wedyn ni, y cenhedloedd oedd e'n ffolineb. Doedd e ddim yn ffito gyda doethineb y byd, chi'n gweld? Mae dyma sut oedd Duw yn mynd i achub y byd trwy roi ei hunan a rhoi ei fab ei hun yn aberth. A mae'n dal yn broblem heddi, ond yw e? Mae'n dal yn broblem ar hyn o bryd heddi i bobl yn y byd ac i bobl hyd yn oed sy'n dweud bod nhw'n Gristnogion. Maen nhw'n cael anhawster i gredu a derbyn bod Duw wedi cosbi ei fab ei hun yn ein lle ni ar y groes. Dyw e ddim yn ffito. Dyw e ddim yn ffito gyda doethineb y byd. Dyw e ddim yn swndio'n iawn. Dyw e ddim yn dderbyniol gyda nhw. A dyna ni, mae'n dweud yn y testun nawr te, bod e am gael ei gadw rhag ymffrostio mewn dim, ond croes yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn y llythyr yma, mae'n sgwennu at y Galatiaid, wrth gwrs, Cristnogion mewn ardal Galatia, ac y broblem fawr oedd grŵp o bobl oedd wedi dod yn Gristnogion o gefndir Iddewig ac o'n nhw agenda gyda nhw. Okay? A'i agenda nhw yn yr eglwysi oedd, os o'ch chi yn Gristion a bo chi ddim nawr yn Iddew o ran eich cefndir, bo chi'n dod o'r cenhedloedd, y peth gorau i chi nawr oedd dod yn Iddew hefyd. Dyna oedd ei agenda nhw. Nid y peth pwysica dyna'r argraff oedd yn cael ei roi, dyna'r perygl wrth gwrs. Nid odych chi wedi dod yn Gristion, odych chi wedi dod at Iesu Grist, odych chi wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu. O na, ydych chi wedi dod yn Iddew hefyd. Ar ben hynny, i chi gael dod yn gyflawn. I chi gael dod yn gyflawn. So, o'n nhw'n sôn am Iesu Grist plus rhywbeth arall. Ychwanegu wedyn, oedd eisiau cael eich enweidi a troi yn Iddew. Fel petai Iesu Grist ddim yn ddigon. So, dyma'r cyd-destun, chi'n gweld? Beth oedd eu hymffrost nhw? Beth oedd nhw'n ymffrostio ynddo fe? Oedd e ddim yn ddigon bod nhw'n ymffrostio bod nhw'n Gristnogion, bod nhw yng Nghrist, ac croes Iesu Grist, o na, y peth ychwanegol
oedden nhw'n ymffrostio ynddo fe. I grŵp nhw, yr Iddeweiddwyr. Dyma le o'ch chi angen bod, os o'ch chi eisiau bod yn rhywun. Os o'ch chi eisiau bod yn y first class carriage, yn heyrnas Dduw, o rai chi droi'n iddew hefyd. A dyna oedd eu hymffros nhw. A mae'r apostol yn gweud, na. Dwi eisiau cael ynghadw rhag ymffrostio mewn unrhyw beth arall, ond Iesu Grist a'i groes. Croes yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n dangos hynny nawr te yn yr adnod nesaf, nid enweidiad sy'n cyfri. Na di enweidiad. Nid bydd bod chi'n iddew neu'n genedl ddyn. Nid p'un bod chi wedi cael rhyw operation bach ar y corff. Beth yw hynny? Ond creadigaeth newydd. Calon newydd. Bod chi'n greadigaeth, bod chi wedi cael eich geni o'r newydd trwy ras Duw, bod chi yn Christ. Creadigaeth newydd, calon newydd. A mae hwnna'n atgoffa ni wrth gwrs o beth mae'r arglwydd yn dweud yn yr Hen Testament. Dyma beth mae'n gweud trwy y proffwyd Jeremiah. Mae'n siarad â'i bobl, ymenweidwch i'r arglwydd, symudwch flaengroen eich calon, nid operation corff sydd eisiau arnoch chi. Ar y galon mae eisiau operation gyda chi. O'r tu fewn, chi di mynd bant o ddiwrtho i. Mae gyda chi'r diwiau eraill yma. I chi di gadael fi a chi di troi at ddiwiau eraill. Mae eisiau chi ddod nôl, a nid pethau allanol crefydd sy'n mynd i ddod â chi nôl ata i, ond gwaith dwfwn yn y galon. Yn y galon. Problem calon oedd gyda nhw, wrth gwrs. Ac wrth i'r apostol Paul ddweud wrthon ni felly bod e'n ymffrostio yng nghroes Iesu Grist, mae'n neud i ni rhoi ffocws ar y groes, beth i ni eisiau wneud heno, ac mae'n allweddol wrth gwrs i gyflwr ein calon ni. Mae edrych ar groes Iesu Grist yn allweddol i'n calonau ni, chi a fi. Cyn gweddio am help yr Ysbryd Glân heno i roi ffocws ar y groes fydd yn fendith ac yn effeithio ar ein calonau ni ger bron yr arglwydd. Mae yna berygl i ni gyd i golli golwg ar dyfnder ein cyflwr ni, trienni ni heb Iesu Grist, a dyfnder ei ras e. Bob amser mae yna berygl i ni golli golwg. Wrth gwrs, i'r person sydd heb gredu yn yr arglwydd eto, sydd ddim yn Gristion, mae e'n ddall i'w gyflwr. Mae e'n ddall. Falle bod e'n thebyg yn gweld ei hunan yn eitha fel un oedden ni, eitha derbyniol, eitha neis, eitha deniadol, yn heiddi derbyniad gan Dduw, a dynion, ddim gwath na neb arall. Ryw syniad o fai, mae yna bechodau yno ni gyd, ond y syniad yna'n aml yn arwynebol iawn, bod ar y wyneb yw ac yn esgusodi'n hunain yn aml iawn am ein beiau ni, ac yn cymharu yn ffafriol gyda pobl eraill. Beth sydd angen ar y person yna? Mae eisiau gweld y groes. Mae eisiau deall croes Iesu Grist. Mae eisiau gweld beth i gwyddodd i'r arglwydd Iesu oherwydd ein pechod ni. Dyna pwy mor ddifrifol at pwy mor ddwfwn yw problem ein pechod ni. Oedd rhaid i Dduw i ddod yn ddyn, oedd rhaid i Dduw y mab i farw ar y groes a rhoi ei waed i glirio ein pechod ni. Nid rhyw gamgymeriad neu ddau yn ein bywyd ni yw pechod. Mae'n wrthryfel yn erbyn Duw, mae'n farwolaeth, mae'n wenwyn, mae'n lygredd. Ac oedd rhaid i Dduw i roi ei fab i farw i ni gael ein glanhau, i ni gael maddeuant. Ond wrth gwrs, mae'r un peth yn wir amdano ni wedyn ni i raddau, dim yn union, ond i raddau mae'n gallu bod yn wir amdano ni fel Cristnogion, fel credinwyr. Mae'n calonau ni
yn gallu mynd yn gysglyd. Yn ein serch tuag at yr arglwydd. Yn ein ymroddiad, yn ein parodrwydd i wasanaethu ac eisio'r arglwydd. Chi'n gwybod hynny? Dwi'n gwybod hynny, wrth gwrs yn bod ni. Weithiau i ni'n llesg iawn, weithiau i ni'n gysglyd iawn. Weithiau i ni'n oer iawn. Weithiau gallwn ni glywed am yr arglwydd, gallwn ni glywed enw yr arglwydd Iesu Grist, a dwi'n mynd twtio ni. Dwi'n mynd i dim i ni. I ni'n gallu bod mor oer yna. I ni'n gallu bod yn galed, ac i ni'n gallu bod yn ddifater, wrth gwrs, ynglyn â pethau Duw, ynglyn â pethau'r nef, ynglyn â pethau tragwyddol. I ni'n gallu ymgolli ymhethau bob dydd. Wrth gwrs, pethau cyfreithlon. I ni'n gorfod ymwneud â nhw, ond i ni'n gallu ymgolli gymaint nes bod ni'n gallu bod yn ddifater wedyn. I ni'n colli rhyw ddiddordeb a draif mewn pethau ysbrydol. Dyna chi'n calon ni hwnna nawr. Mae'n gallu mynd yn gysglyd ond diwedd, mae'n gallu mynd yn oer, mae'n gallu mynd yn ddifater. Wrth gwrs i fod e. A mae hyd yn oed yn gallu mynd yn ansicr, wrth gwrs. Yn ansicr o'n iachawdwriaeth, yn ansicr o'n Duw ni, sydd yn gyflwr peryglus a thriennus. A Dyw'r galon ddynol ddim yn gallu bywhau ei hunan. Ddim yn gallu bywhau ei hunan. Mae rhaid i ysbryd Duw i'n deffro ni fywhau y galon. Ond beth am y Cristion te? Wel, mae wedi profi bywyd newydd, a mae galon yn gallu mynd yn gysglyd ac yn oer. Beth sydd yn mynd i fywhau a cynhesu? Calon y Cristion, calon y crediniwr. Wel, sdim byd fel golwg mynych ar y groes, lle taflwyd iawn mewn pryd. Y perygl yw, os i ni'n meddwl bod ni'n oer, os i ni'n meddwl bod ni'n ddifater, reit, mae rhaid fi drial yn galetach. Mae rhaid fi wneud mwy. Mae rhaid fi wneud mwy o hyn, mwy o'r llall, mwy o rhywbeth arall. Mae rhaid fi weithio yn galetach, mae rhaid fi godi'n socs lan. Ond nid fel yna mae'r galon yn cynhesu ac yn dod ar dan dros yr arglwydd Iesu. Nage, edrych arno fe ac edrych ar ei groes. A mae llun dy fi nawr yn dod lan. Os chi'n gallu gweld hwnna, mae yna eira a mynyddoedd Eryri, a chi'n gallu gweld lawr i'r môr. Un o'n hoff olygfeiddi pan o'n i'n byw yn y gogledd. Felly bod fi wedi gweud o'r blaen, os oedd pobl yn dod i aros dyn ni, visitors, o'n i'n mynd â nhw i'r dymp. Nid i gael gwared arnyn nhw, o'n i'n mynd â nhw lan i'r dymp, achos fyna oedd un o'r golygfeydd gorau ar ddyffryn Anlle yn Cilgwyn. Fe rai nhw chi'n gwybod lle mae e. A chi'n gallu gweld o'r mynydd lawr i'r môr. Mae'n olygfa hyfryd, p'un bod eira neu byd o, mae dal yn olygfa hyfryd iawn. Ac wrth i ni edrych ar y groes, i ni'n cael golygfa arbennig iawn. Nawr, o'n i'n gorfod mynd i fanna, chi'n gweld? O'n i'n mynd â pobl, a nid y lle byddech chi'n disgwyl mynd. O'n i'n gweud bod fi'n mynd â nhw i'r dymp, o'n i'n mynd â nhw lan fanna i gael gweld yr olygfa. A beth yw'r lle mae'r lle gorau i ni gael mynd? Wel, at y groes, i ni gael golygfa o ogoniant Duw. I ni gael golygfa o'n trienni ni, ond o'i ras a'i gariad rhyfeddol e. Na'r lle gorau. A wedyn mae'n bywhau ein calonnau ni. Dyna pam mae'r arglwydd Iesu yn dweud wrthon ni, wrth gwrs, i wneud hyn yn gyson, cof amdano fe. Wel nawr te, beth i ni'n gallu gweld? Yn gyntaf, i ni'n gallu gweld cyfiawnder Duw. I ni'n cael ein atgoffa o'i gyfiawnder e. Rhufeiniaid 8, adnod 3,
oedd e'n rhy hir i roi'r, sori Dafydd, rhy hir i roi'r cyfieithiad. Yr hyn oedd y tu hwnt i allu'r gyfraith yn ei gwendid, dan gyfyngiadau'r cnawd, mae Duw wedi ei gyflawni, wrth anfon ei fab ei hun mewn ffurf debyg i'n cnawd pechadurus ni i ddelio â phechod, a mae wedi collfarnu pechod yn y cnawd. Nawr te, dwy olygfa wahanol. Y gyfraith a'r groes. Pan ni'n edrych ar y cyfraith Duw, pan ni'n edrych ar orchmynion Duw, beth i ni'n gweld? I ni'n gweld faint i ni wedi cwmpo'n fyrch. I ni'n gweld, a mae'n le tywyll i fod. A eto, mae'n bwysig i ni. Ond beth i ni'n gweld yw, safon Duw, a pha mor fyr i ni yn dod o'r safon. Sim os pwy i ni, fel wnaethon ni ddarllen bore yma, nid oes neb cyfiawn nag oes un. Ond mae Duw yn gyfiawn. Mae Duw yn gyfiawn. A mae'r gyfraith yn gallu dangos ein pechod ni, ond dyw e ddim yn gallu dangos i ni sut i ddod yn rhydd o'n pechod, wrth gwrs. Ddim y gorchmynion i hunain. Ac felly, mae Duw wedi wneud rhywbeth arall, wrth gwrs. Mae'r gyfraith yn pwyntio ato fe. Mae wedi anfon i fab i farw mwyn condemnio pechod yn y cnawd. A dyna fe, chi'n gweld cyfiawnder Duw. Mae'n gorfod condemnio pechod. Mae'n gorfod. Gallai ddim winco a brwsio fe dan y mat, a dweud mae'n oreit, sim ots, chi di trial eich gorau nawr, dewch chi mewn i'r deyrnas, sim tymed o wyniaeth, mae'n oreit. Na, Duw ddim yn gallu gwneud hynny. Duw na ddim yn gyfiawn. Mae'n pechod ni yn drygioni, mae'n pechod ni'n ffiaidd wrth gwrs. Mae'n anghywir, mae'n ddrwg, mae'n sarhad yn erbyn Duw. Mae'n gorfod cael ei gondemnio. Ond yn y groes, ni'n gweld bod e wedi condemnio pechod yn y cnawd, ond nid ein cnawd ni oedd e, ond cnawd Iesu Grist. Mae wedi condemnio ei fab ei hun yn ein lle ni. I ni'n gweld ei gyfiawnder, rhaid wneud y peth iawn. Ond ni'n gweld ei gariad un pryd yn gwmws, wrth weld bod wedi condemnio ei fab yn ein lle ni. A mae hwnna'n help i ni, wrth gwrs, dyle fe wneud ni'n sensitif ynglyn â pechod. Dyle ni ddim winco ar bechod felly. Os nag yw Duw yn gallu winco ar bechod, di ni ddim yn gallu chwaith. Oedden ni'n sensitif i bechod fel dylen ni fod? Os eisiau help arno ni gan yr ysbryd glân, i weld pa mor gyfiawn yw Duw. A gweld pa mor rhyfeddol yw ei gariad yn condemnio ei fab. Ein pechod ni yn ei gnawd ef. I ni'n gweld gallu Duw, a doethineb Duw ar y groes, wrth gwrs. 1 Corinthiaid 1 eithir na ni, pregethi'r ydym Crist wedi ei groesoelio, ond i'r rhai a alwyd, i rai mewn ffolineb ac yn dramgwydd, ond i'r rhai alwyd yn Iddewon a Groegiaid, y mae'n Grist gallu Duw a doethineb Duw. Beth i ni'n gweld ar y groes? I ni'n gweld doethineb a gallu Duw. I ni'n gallu gweld meddwl Duw. Gallu gweld meddwl Duw yn gweithio. Beth allai i wneud i arbed dynion? Beth allai i wneud i gael creadigaeth newydd? Mas o lanast y cwymp a'r byd yma. Fel na mae meddwl Duw yn gweithio. Beth allai i wneud? Meddyliwch am hynny. Ni sydd wedi creu y mes. Ni sydd wedi pechu yn erbyn Duw. A mae yn ei ddoethineb. Beth allai i wneud? Os gallai weid fel yna. Achos ei ddoethineb yw hyn. Trefnu bod ei fab yn delio ar sefyllfa. Bod Duw y mab yn dod yn ddyn. A nid jyst wedi meddwl ac yn llunio, mae wedi wneud e. Dyna yw gallu Duw, wrth gwrs. A mae'n effeithiol i achub
pob un sydd yn credu ynddo fe. I ni'n gweld trigaredd, cariad a gras yw. Dwi wedi dweud hynny'n barod. Adnod arall i ni'n clywed yn aml ffefryn. Ond prawf Duw o'r cariad sy'n ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oedd ddim yn dal yn bechaduriaid. I chi'n gweld pobl yn rhoi eu hunain dros rhyw achos arbennig. Chi'n gweld pobl yn gorymdeithio nawr dros bob math o bethau gwahanol. Protestio, chi'n gwybod, chi'n gweld pobl yn clymu hunain i goeden neu rhywbeth arall. Maen nhw'n protestio dros rhyw achos maen nhw'n credu ynddo fe. Rhywbeth maen nhw'n credu sydd yn werthfawr ac yn dda. A chi'n gweld yr arglwydd Iesu wedi hoelio fyna ar groes dros bechaduriaid. Dros bechaduriaid. Dros rai oedd fel gelynion i Dduw, yn lle bod fel plant. Dros rai sydd wedi troi cefn, dros rai sydd wedi mynd i ffordd ei hunan, dros rai sy'n bychanu Duw ac yn ei wfftio fe wrth natur. Ac sy'n ei herio fe. Bechaduriaid. Ond dros rheini mae wedi marw ar y groes. Dyna ddyfnder, dyna rhyfeddod ei gariad. Ni sydd ar fai am ein picil ein hunain. Ni sydd ar fai am ein bywyd yn hunain wrth gwrs. Ni sydd wedi methu, ni sydd wedi cwmpa'n fel a mae wedi marw drosto ni. Ac ni'n gweld ffordd arbennig Duw o ddod yn ei ato fe, ac o ddod yn ein rhydd. Effesiau 1:7, ni'n cael netgoffa o hyn, yn ddoedd y mae ni brynedigaeth trwy ei waed. Mae wedi talu'r pris i ni gael dod yn rhydd o gaethiwed pechod. Ac mae hynny i weld yn glir yn y groes. I ni ddim yn gaeth weision i Satan nawr. Sdim rhaid i ni bechu trwy'r amser nawr. Mae gyda ni nerth nawr, a gyda ni ryddid nawr yn Iesu Grist. O'n i'n sôn bore yma bod ni'n syrthio, bod ni'n llithro, ond sdim rhaid i ni gael ein caethiwo i bechod trwy'r amser. Nag oes. I ni'n gallu cael gras i beidio pechu, ni'n gallu cael gras i bechu llai wrth gwrs. I ni ddim yn gaethion. Na, i ni'n rhydd yn yr arglwydd Iesu. Mae wedi prynu rhyddid i ni. Rhyddid meibion Duw. A mae wedi wneud hynny, fe sydd wedi talu'r pris i ni fynd yn rhydd. Pam ddyle fe dalu'r pris i fi gael mynd yn rhydd? Fel ceithwas. Fel arfer, wrth gwrs, perthynas agos yn dyma. Bydde yn dod yn brynwr. Perthynas agosa, bydde'n gwneud y gwaith yna. Rwy'n oedd yn fodlon bod yn kinsman. A mae wedi dod i'r safle ynni, drosom ni. Ac i ni'n rhyfeddu at hynny. Ac i ni'n gweld wedi ni yn y groes, a mae hwn yn help mawr i ni, i ni'n gweld y magnet sy'n tynnu ni at ein gilydd. Y magnet sy'n yn gwneud ni yn un yw croes Iesu Grist. Mae'n bwysig i ni gael ein atgoffa o hynny a gweld hynny dro ar ôl tro. Galatiaid 3, o ble gyda rydych bawb trwy ffydd yn blant Duw yng Nghrist Iesu. Oherwydd y mae pob un ohonoch sydd wedi ei fedyddio i Grist wedi gwisgo Crist amdano ac ymlaen i'r adnod nesaf. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegiaid, caeth a rhydd, gwryw menyw, oherwydd un person ydych wi oll yng Nghrist Iesu. Be sy'n clymu ni? Be sy'n clymu ni yn un, fel teulu'r ffydd? Cwlwm fydd gyda ni, gyda llaw, am dragwyddoldeb. Cwlwm am dragwyddoldeb. Yr arglwydd Iesu, yr un sydd wedi marw drosto ni. Yr un sydd wedi'n prynu ni. Yr un taliad sydd wedi'n prynu ni'n rhydd. Yr un ffordd i ni wedi dod yn blant i Dduw ac yn frodyr i'n gilydd. Yr un ffordd yn gwmws. Un magnet sydd. Un tynnu ni at Dduw a'n tynnu ni at ein gilydd. A mae hwnna'n bwysig yn dweud. Mae'n bwysig. Mae yna wahaniaethau
yn y wahaniaethau yno ni, o ran cefndir, o ran diddordebau, o ran cymeriad, ac yn y blaen. Wrth gwrs bod e. Wrth gwrs bod e. A gallwn ni roi gormod o le i rheini weithiau. Gallwn ni adael i'r diafol i ddod mewn a dod ryngom ni. Mae'n digwydd, wrth gwrs, mewn eglwysi. Wrth gwrs bod e. Rhwygiadau'n dod. Beth yw'r ateb? Edrych ar y groes. Un prynwr sydd gyda ni. Un gwaredwr sydd gyda ni. Un angen sydd gyda ni, bob un ohono ni. Ni gyd yn bechaduriaid. Ni gyd wedi cael ein prynu ar un pris yn gwmws, ar un gwad yn gwmws sydd wedi'n prynu ni i ryddid. Yr un yw'n brawd ni, yr un yw'n prynwr ni, yr un yw'n harglwydd ni. Ac felly, i ni'n un ynddo fe. A mae rhaid i ni wedyn ymffrostio ynddo fe. Mae rhaid i ni gadw'r ffocws arno fe ac ar ei groes. Wedyn i ni'n chi'n gweld? Ynddo fe. Ac wedyn ni, wrth edrych ar y groes, i ni'n cael ffordd o feddwl sy'n batrwm i'n bywyd ni. I ni'n cael agwedd meddwl sy'n gallu dod yn agwedd meddwl ac yn weledigaeth i'n bywyd ni. Dyna pam o'n i wedi darllen Filipiaid 2, wy'n ymddiheuro eto Dafydd, mae hwn yn hir, ond gethon ni fe yn y darlleniad, ond beth mae'n dweud yw, nawr te, amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl na sy'n eiddo i chi yn Rhys Iesu. I agwedd meddwl sy'n nawr i ddod yn agwedd meddwl i chi. Sut ydw i fod i feddwl ynglyn â mywyd i, ynglyn â chwrs y mywyd i, ynglyn â sut dwi'n delio gyda phobl, sut dwi'n delio gyda phobl yn yr eglwys, sut dwi'n delio gyda phobl yn gyffredinol. Beth yle'n agwedd meddwl i fod mewn bywyd? Pwy wi fod i gopio? Pwy yw rôl model i? Wel, y lle gorau i edrych yw ar y groes. Ar yr un ddath lawr o'r gogoniant. Dath lawr o'r nefoedd i barthau isaf y ddeiar. Oedd e'n fodlon dod lawr. Oedd e'n fodlon gadael y gogoniant. Oedd e'n fodlon cael ei gyfyngu. Oedd e'n fodlon dod fel gwas, fel ceithwas i wasanaethu ac i roi ei hunan. Oedd e'n fodlon dysgu beth oedd ei fuddod. Oedd e'n fodlon cymryd y rôl yna o fod yn was i'r tad a bod yn ifydd hyd angau. Ych chi agwedd meddwl mewn bywyd? Felly, i ni eisiau i'r arglwydd i gymryd ein bywyd ni fel mae e'n dewis, i ni gael ei wasanaethu fe, lle bynnag mae'n yn gosod ni, ble bynnag i ni, i fod yn ifydd iddo fe, a'i wasanaethu fe, a gwasanaethu yn gilydd wrth gwrs. Dyna agwedd meddwl Iesu Grist. Ac wrth edrych ar y groes, ni'n cael ein atgoffa, ni'n dod nôl at hwnna. Beth yle fod yn feddwl i mewn bywyd? A ni'n colli golwg arno fe, wrth gwrs. Colli golwg. Mae'n agwedd meddwl amrywiol o'n cwmpas ni yn y byd. Gwahanol iawn. Nid yw'n siŵr bod ni'n dod gyntaf. Nid yw'n siŵr bod chi'n cael eich ffordd. Nid yw'n siŵr bod chi'n cael eich llais. A fel un a fel arall ac yn y blaen. Ond agwedd meddwl ar arglwydd Iesu nawr, i ni'n gweld yn ei ddarostyngiad, i ni'n gweld yn ei fuddod, i ni'n gweld yn dod yn gnawd ac yn ifydd hyd angau. Fel yna, wrth edrych ar y groes, i ni'n gweld, wel fel yna, dwi eisiau byw. Mwyn yr arglwydd, mwyn ymrhynwr i. A mae eisiau gras arno ni, mae eisiau help arno ni. Mae eisiau llanwi ni ar ysbryd glân i gael yr un agwedd meddwl. Ac mae'r apostol wedyn yn ymffrostio yn y groes. Wel, jyst i orffen, shwd mae'n gwneud hynny, mae'n ildio, mae'n rhoi ei hunan yn llawr un sydd i groeshoelio drosto fe. Galatiaid 2, 9-20, eto mae hwn yn bach yn hir. A rwy fi wedi fy nghroeshoelio gyda Christ.
ble a siwt i ni'n gallu marw i ni'n hunain. Yr Apostol Paul, dwi wedi fy nghroi-soelio. Dwi wedi cael yng nghroi-soelio. Siwt mae hynny wedi digwydd? Wel, gyda Christ, wrth edrych ar groes Iesu Grist, wrth gwrs. Dyna'r unig le gallwn ni farw i ni'n hunain. Pan i ni'n cofio, pan i ni'n gweld, pan i ni'n cael ein atgoffa, beth mae wedi wneud drosom ni. Mae'n rhywbeth anodd iawn, mae'n rhywbeth amhosibl i'r natur ddynol i farw i'r hunan. Ond trwy help yr Ysbryd Glân a trwy edrych ar groes Iesu Grist, rwy fi wedi fy nghroi-soelio, medda'r Apostol Paul, gyda Christ. Ac mae'n gweddio am ragor o ddylanwad y groes ar ei fywyd e. Mae eisiau'n ffostio yn y groes, chi'n gweld? Filipiau 3:10, rwyf am i adnabod ef, grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Mae eisiau bod stamp Iesu Grist yn dod yn fwy a dylanwad Iesu Grist yn fwy ar ei fywyd e. Os oedd yr arglwydd Iesu yn fodlon dioddau, wel, dwi eisiau fod yn fodlon dioddau. A mi oedd e, wrth gwrs. Yn rhyfeddol. Wrth gael gweld, wrth edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn drydydd, wrth gwrs, mae'r Apostol Paul yn ymffrostio wrth gyhoeddi neges y groes. Ble bynnag oedd e'n mynd. 1 Corinthiaid 2:2, oherwydd dewisais beidio gwybod dim yn eich blith, ond Iesu Grist. Ac yntau wedi ei groesoelio. A'r canlyniad wedi ni, medda'r Apostol, mae'r byd wedi ei groesoelio i fi a fi i'r byd. Siwrd mae wedi dod i fan, lle mae'n gallu dweud, mae'r pethau oedd yn bwysig i fi, pethau o'n i'n ymffrostio, rybys yw nhw nawr. Rybys. Siwrd mae'n gallu dod i'r fan lle mae y byd, pethau sy'n bwysig i'r byd yn golygu dim iddo fe. Siwrd mae wedi dod i'r fan yna, wel, trwy groes Iesu Grist, wrth gwrs. Trwy'r hyn nath yr arglwydd Iesu a trwy iddo fe edrych a gweld a deall a gwerthfawrogi beth nath yr arglwydd droso fe. Pethau'r byd, 1 Ioan 2, oherwydd y cwbl sydd yn y byd, trachwant y cnawd, beth i ni moyn cael, beth i ni meddwl dylen ni gael i ni'n hunain, pinne bod Duw yn dweud bod e'n iawn neu byd o. Trachwant y llygau, pethau sy'n edrych yn neis i ni'n meddwl bod rhaid ni gael, rhywbeth sydd yn ddyniadol, fel y ffrwyth yn yr ardd i addach efach cyfedd, yn edrych yn neis, oedd e'n edrych yn ddyniadol, ond oedd e'n farwol yn dod e. Oedd e'n farwol, oedd Duw wedi dweud peidiwch a bwyta, peidiwch a bwyta fe. Felly, trachwant beth i ni meddwl i ni moyn, sy'n eisiau i gael arno ni, i wella'n bywyd ni ac yn y blaen, beth bynnag ydy e. Balchder mewn meddiannau, pethau, eiddo, pethau yma sydd yn bwysig. Lle i ni'n cael ein croesoelio i'r pethau yma, a'r pethau yma'n cael eu croesoelio i ni torri off wrth y groes. Dyna Paul, dwi wedi dyfynnu fe nawr te, yn dweud, wy'n cyfri'r cwbl yn sbwriel, mwyn ennill Crist am cael ynddo fe. Heb yng nghyfiawnder i, sy'n dod o'r gyfraith, ond trwy ffydd yn Iesu Grist. Trwy edrych, trwy weld yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch am y testun yma heno. I ni'n diolch am gyfle i edrych trwy air Duw ar ambell i olygfa trwy'r groes o gyfiawnder Duw, daioni Duw, doethineb, gallu Duw, cariad Duw, ffordd Duw, y magnet i'n tynnu ni at ein gilydd. A'r cyfan i ni'n gweddio yn fendith i'n calonnau ni ac i'n harwain ni nawr i ddod wrth gwrs at y cymyn
i fyfyrio eto ac i gofio ac i gymryd yr elfennau. Gweddio bydd yr ysbryd glân yn ein bendithio ni, fel bod ni'n dod i ymffostio mwy a mwy mewn dim byd, ond croes Iesu Grist. Amen. Gawn ni ddod at yr emunedau nawr gyda'n gilydd. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio ei braidd trwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydraid hwy ddialwyd arno fe. Diolch Arglwydd am dy ras i ni mewn gymaint o ffyrdd yn ein bywyd ni, ond diolch am dy ras i ni yn yr ysgrythur yn dangos i ni rhyfeddod dy gariad a dyfnder ein pechod ni yn cwrdd â'i gilydd ac yn cael ei delio â nhw, yn cusanu gilydd, cyfiawnder a thrigaredd, cyfiawnder a chariad yn dod yn hyd ar groes Iesu Grist. Diolch am agor ein llyged ni i weld ystyr ac arwyddocad y groes. Diolch am ddod â ni o arglwydd i wneud ein cysgod yn noddfa ni o dan y groes. Diolch am ein atgoffa ni trwy'r gair heno o wirioneddau pwysig ynglyn â'r groes. Helpa ni arglwydd nawr yn y cymyn i ddal i fyfyrio ac helpa ni i weld ragor arglwydd, agor ein llyged ni, ac todda'n calonnau ni arglwydd, a delio gyda ni.
fel bod ni'n ymffrostio mwy a mwy, mewn dim byd arall, ond yng nghroi ein harglwydd Iesu Grist. Amen.